takhuk bukhukrokno haini hai ani khakchangma hambai yaphar phiro. Haini hai Kaitorni kok khnana bagwi jotono Jisuni mung bai invite khlaio, lamsogo. Tini haini hai Kaitorni swmaino yachak lai phirwnai. Kaitor borokrokno hamjakma bagwi swmai rwmani kok. Borokrok swmaino yachak la hwnkhe Kaitor bai borok swmai tanglaimani kwlaio. O swmaino songwino borokrokno Kaitor ashirbad khlai. Phaidi chwng Isaiah 55, Isaiah 55 verse 11 o chwng pori laibana. Isaiah 55 verse 11. Ang poriwana norokni bagwi. So shall my word be that goes forth from my mouth, it shall not return to me void, but it shall accomplish what I pleased, and it shall prosper in the things for which I sent it. Ang haini hai pori phiwana. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the things for which I sent it. Naidi, Kaitor hai hwnwi swmai tangwi sakha, ani khukni, ani khuktwi kok ongkhorwi thangmani, abo ereng ereng kiphilwi phai phiya. Bo ang jut chajakmani twi, ang khusi wngmani twi khe ongkhorwi thangmani ba, bo samung kaham, borokrokni aro samung kaham khlai bai pore se, ani khusi motwi khe si ani aro o kok kiphilwi phai phinai. Hakhe ang je jagao roi rohormani, abo kaham khlai baima pore bo se, unnoti khlai baima pore se o kok ani aro kiphilwi phai phinai. Belai khnathokma kok, khatungma kok, obo borokrok swmai rwmani ya. Borokrok protisruti rwmani ya, soi Kaitor se protisruti rwo. Borokrokno sananaisa bo se protisruti rwmani. Bo omo hai khe swmai rwmani, bo protisruti rwmani, bo hai khe se bo samung khlaio. Bo boni kokno swbo swbaiya, swbo salaiya. Ang norokno bar bar sa, Kaitor boni protisrutino, Kaitor boni swmaino swbo swbaiya, swbo salaiya. Bo hai hwnwi sa khe, hai khe se khlaio. Haini bagwino bo aswk kok kotor sai rwi rwkha, ani khuktwi je ongkhorwi thangmani, ani khuktwi swmai ongkharwi thangmani, hai hwnwi swmai tang khe bo hai se khlaina. Ang haini hai norokno swkangni kokno muito khlai sa phiwano. Norok tekto manwi tongphuru ano ring di, ang hakhe norokno uttor rwnai, norokni jwngjalni ang phiyok tobonai, khajak tongmani phiyok tobonai, kuluk kwsa sara rwnai, hakhe nirok jut chajagwi ano prosongsa ma si ma khainai hai hwnwi sa. Haini bagwino borokrok kuluk kwsa wngkhugo, jwngjal wngkhugo, tekto wngkhugo. Haini bagwi ang norokno bar bar o kokno muito khlaio. Norok tekto manwi ta tongsidi. Norok jwngjal wngwi ta tongsidi. Kebo ke bai bada khlaijakma bagwi khnayai ta tongsidi, yachakyai ta tongsidi. Karon tekto manai le nwng si, o tekto manai bo si khasigwi yachak kha hwnkhe se bo hamwi bachanai. Nwng nogo tongtwtwi tabuk o channel twi, Khobor Sara Din ni channel twi tabuk Kaitorni kothoma kaham sajagwi tongmani. Nwng somoi mote achogwi khna phaidi, srasa 10 minute, 15 minute achugwi khnadi, nwng khatungma singsa kok mannai, khnathokjaknai, nini kha phurnai, o kokno nwng muitu khlaiwi nwng tongsidi, nini jwngjalni yakni nwng yogwi tongnai. Haini bagwi ang norokno o kokno muitu khlai, nwng kha phurdi. Aro simi ya, Lobmung 46, Lobmung 46 verse 1 ni kokno ang norokno muitu khlai. Lobmung 46, Psalm number 46, Lobmung 46, Git Songhita 46 number, Git Songhita rwchapmung hwnwi bo hwno. Git Songhita 46 number ni verse 1 no norokni thani o ang haino hai porwi khna rw phibano. Naidi, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Naidi, Kaitor si chini bathak thai. Kaitor si chini bathak thai tei phan. Phanni bagwi boni aro si bathak thai. Nwng pha maya wngwi tongo, nwng tekto mai tongo, jwngjal klai tongha. Dakti, dakti tektoni yokna hwnkhe o kokno nwng muitu khlai sidi nahadi. Kaitorni o swmai ang haino muitu khlainai. Nwng dakti tektoni yoksina hwnkhe Lobmung 46 verse 1 no muitu khlaina di. Nwng saichung tekto manwi ta tongdi. Borok rok bai bada khaijagwi, borok rok bai podre por, podre por chaya kok sajagwi nwng kategwi ta tong. Srasa khuju kosoi khnagradi, srasa kha bathagwi khnagradi. Kaitor toma bo sakha, soi Kaitor borokno mwthangnai, borokno swnamnaisa, o ha bai nokhani nokphang tama bo sakha, bono srasa khnai nagradi. Kha kosoni, ang nono o kok sa, dakti, belai dakti hwnwi hwnkhe belai dakti se bo khlai. Nwng kha phurdi, ang belai dakti o hayani yakni yokna muchukha. Belai dakti ang o hayani yakni yogwi tongsinai hwnkhe Lobmung 46 verse 1 o swmaino nwng khao khugo srangjak sidi, nwng dakti yogwi tongsinai. Tani hwnkhe Kaitor se borok rokni bagwi bathagwi, asajagwi, tektoni yogwi phan mannai Kaitor se nono rwnai. O swmaino nwng yachakha hwnkhe nwng tektoni yogwi tongsinai. Kaitor nono hamari khai sithwng. Kaitor nono phan rwlang sithwng.